Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore venit Iesus cum discipulis suis ad domum, et convenit iterum turba, ita ut non possent neque panem manducare. Et cum audissent sui, exierunt tenere eum, dicebant enim: In furorem versus est. Et scribae qui ab Hierosolymis descenderant dicebant: Beelzebul habet, et in principe daemonum eicit daemonia. Et convocatis eis in parabolis dicebat illis: Quomodo potest Satanas Satanam eicere? Et si regnum in se dividatur, non potest stare regnum illud. Et si domus in semetipsam dispertiatur, non poterit domus illa stare. Et si Satanas consurrexit in semetipsum et dispertitus est, non potest stare, sed finem habet. Nemo autem potest in domum fortis ingressus vasa eius diripere, nisi prius fortem allinget, et tunc domum eius diripiet. Amen dico vobis, omnia dimittentur filiis hominum peccata et blasphemiae quibus blasphemaverint. Qui autem blasphemaverit in Spiritum Sanctum, non habet remissionem in aeternum, sed reus est aeterni delicti. Quoniam dicebant: Spiritum immundum habet. Et venit mater eius et fratres eius, et foris stantes miserunt ad eum vocantes eum. Et sedebat circa eum turba, et dicunt ei: Ecce mater tua et fratres tui et sorores tuae foris quaerunt te. Et respondens eis ait: Quae est mater mea et fratres mei? Et circumspiciens eos qui in circuitu eius sedebant, ait: Ecce mater mea et fratres mei. Qui enim fecerit voluntatem Dei, hic frater meus et soror mea et mater est. Verbum Domini. Laus tibi,